Lah acok mandanga yang namonyo kids zaman now ko ah. Yang lagunyo kayak Zaman now, kids zaman now, kids zaman now, kids zaman. Anak-anak kids zaman now ndak tantu tampek. Ah, dulu siko namo geng Buah Seri. Geng Buah Seri ko bana-bana basiginyang dima-dima jo, ndak di trotoar, ndak di sekolah, ndak di pasa, ndak di lapangan. Ah, nan terbaru ko nak, nan geng Buah Seri ko basiginyang di parak ubi Pulgonso nyo, ndeh, heboh urang sakampuang. Nyang, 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 ginyang benar, nyang, nyang, ginyang benar, nyang, nyang, ginyang benar, nar, nar. Nyang, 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 ginyang benar, nyang, nyang, ginyang benar, nyang, nyang, ginyang benar, nar, nar. Ginyang, ginyang, ginyang sabenar, ginyang, eh, soso sabenar, soso. Apa gunanya kapuak? Kapuak ka jadi banta. Baa indak ka mabuak, ka dak abih panau nan tingga. Ndak tu, kan babayo tu ah, bacaguik-caguik, ih, langsuang Pulgonso dek nyo. Nah, manga lah nyo geng Buah Seri tu di situ main kan, eh. Ndak tau gen nyo ado ulek bulu, ado a situ.